Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini saya ingin berbagi kepada teman-teman, jika teman-teman mengalami batuk, berdahak atau gangguan pada tenggorokan, teman-teman bisa coba cara ini karena saya sudah beberapa kali melakukan dan itu berhasil. Jadi teman-teman cukup siapkan dua bahan yang sangat-sangat mudah, yaitu yang pertama air hangat dan yang kedua garam halus. Oke, saya akan tunjukkan kepada teman-teman caranya. Pertama, teman-teman siapkan air hangat ya, sekitar 1 gelas kecil. Lalu selanjutnya ambil setengah sendok garam dapur atau garam halus, diaduk sampai rata ya teman-teman. Oke, jika sudah diaduk rata maka dikumur seperti ini teman-teman. Dikumur dengan kepala menghadap ke atas dan jangan diminum, airnya dibuang. Teman-teman silahkan ulangi beberapa kali, boleh 2-3 kali atau sampai habis airnya 1 gelas. Cara ini teman boleh coba lakukan satu hari itu 2-3 kali, pagi, sore, dan malam. Insya Allah akan berhasil teman-teman. Terima kasih.